Pusat oleh-oleh. Nanti ah, besok kita lagi sini. Nanti ndak tahu. Tahu. Papa tahu. Nanti kan lewat sini kan pakai mobil. Ayo. Pegang apa sini? Beli durian. Punya Ipan. Bali lamang. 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 Bali. Ah, 70 lebih. Ah, tadi lapan, ini tujuah lebih. Dua ya, tadi tujuah apa itu? Ah, ini lah bantai ya. Ini lah bantai ya. Lah bantai. Lah bantai ya. Ini mancuba ka pulang eh. Ya, urang ka pulang sado. Kan bacik nak. Mbak punya mak cik ya. Hah? Ada pakai pisang. Pisang lah bina. Nah, ambiaknyo sakorek, mak, sakorek ya. 82, 82 indak jo awak ka dokok ah. Bali lamang. Ndak, sakucik. Ndak sih, sih. Biar adil tadi. Itu bara dia. Kalau ambil tangah, 40. Kalau ambil tangah, datang itu 40. 370. Oh, tangah ya. Kalau ambil datang, dia di korting. Tapai yo? Iyo, iyo, tapai no. Apa, tapai 10.000. Oh, beli ya. Beli, beli ya. Ndak jo tapai tu, Cak. Iyo. Aia bagi, eh. Aia dah nak tapai. Banyak ah, bara tapai, Bu? Tu barapo tu? 5.000 lah, banyak dah. Siko bara tapai? Tujuah lagi, ha. Tambah lah, Mak. Ada tambah lah. Tapai tinggal itu, Mak, sodang nak. Iyo, mano sodang tu? Tambah dia. Dia dapek miliah 5.000 labiah. Ada urang tak ada, Pak. Siko bara 10 lah, Mak. 5.000 lah, tapai 10 lah, Mak, ngecek nan. Pulang dah urang. Tapai satangah kali nyo 10 nyo. Dua, oh, ampek, ampek limo. Ka bawah ma, Nak? Ka Talawi. Alah, yo, oke. Talawi. Apo dapek nasi? Mak 50, eh. Ado agak gadang kantong, Mak. Lain. Iko tipinyo badarum. Ha, tu. Jadi sampai kotor. Iyo, ndak dimakan kurang. Iyo. Sakali-sakali mandapek iko, Mak. Iyo. Kasih, Mak, yo. Iyo. Kasih, Dek. Iyo, Nak. Dah, yo, kasih ni. Dah. Iko mah, samo.